Stworzymy teraz płytę winylową. Ustawiam kolor czarny i na nowej warstwie narzędziem elipsa tworzę okrąg. Ponownie tworzę nową warstwę, ustawiam kolor na pomarańczowy. Narzędziem zaznaczenia eliptyczne tworzę okrąg w środku naszego winylu. Wypełniam go kolorem pomarańczowym. Teraz zaznaczam kontrolem środkową warstwę z czarnym okręgiem i stosuję na niej filtr szum, dodaj szum. Następnie filtr, rozmycie promieniste. Teraz przechodzę w opcję mieszania warstwy z pomarańczowym okręgiem. Następnie dodaję nową warstwę do pasowania, poziome. Suwakami rozjaśniam nasz projekt. Po czym wybieram biało-czarny gradient lustrzany. Przeciągam go na wcześniej utworzonej warstwie do pasowania. Na koniec pędzlem dodaję ozdobniki.